Naveria. Ah, do sin mer wieder. Was ich erscht mol hier hocke. Ich mol hier hocke. De Renton un de Raven King. Ich bin de Renton. Du bist de Raven King. Un mir spiele mol, mir spiele mol weiter Dino Crisis. Un ich hab gar kein Plan, was eigentlich los is, weil mer's ewig nimmer gespielt hat. Ja, im Prinzip is es jetzt 3 Woche her oder so. Also mir spielen jetzt wieder zum erschte Mol Dino Crisis un steigen mittendrin ei. Ich weiß, dass mer irgendwo hie zurück müssen, vom Anfang die Tür ohne irgendwas, oder? Ja, ja, ja. Ich weiß. Ich weiß bloß, da waren irgendwelche Pteranodons, Pterodactyl, Flugsaurier. Pterodactyl. Oh, Pterodactyl. Was is da die französische Version? Die französische Version. Ah, Pterodactyl. Ich bin ein Dinosaurier. Dinodyl. Ich Dinodyl. Was is das? Is das der Eingang? Ne. Dinodactyl. You need an ID card. Oh, geil. Wir müssen, glaub ich, durch den Lüftungsschacht. Ey, also, wir wissen, also ich weiß zumindest überhaupt nimmi, wo mer hie müssen. Aber was mer mache müssen? Wir können ja erzählen, was in der letzten Woche so passiert is. Ich war auf dem Klo. Ah, leck mich am Arsch. War ich schaffe und war auf dem Klo. Beim Schaffe. Auf dem Klo schaffe. Schaffe beim Klo. Also schaffe beim Klo, im Klo. Der Toilette. Geschäft. Geschäft. Für Geld. Für Geld. Scheiße für Geld. Scheiße für Geld. Ich mach Kacke auf, dass ich dann auf der Erde scheiße. Machst du doch auch so. Machen wir doch auch so, oder? Hand aufs Herz. Bist morgens bist schneller und auf der Arbeit brauchst länger. So is es. Ja. So muss es sein. Kann ich das aufnehmen? Nein, Arschloch. Gut. Will ich jetzt wieder was machen? Nee, ich hab keine Ahnung. Ich weiß es wirklich nimmi. Nee. Ich glaub, wir hänn's letzte Mal. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich glaub, 's letzte Mal hämmer am Fickrick geholfe. Mit seine fickrige Hoor. Ach doch, ich weiß es wieder. Do lang. Ah, und dann da runter und da hämmer das Rätsel mit der Rohre gemacht. Ja, das war, das is wie, wann ich pinkle geh. Speedy Rätsel hab ich's genannt, weil ich hab's nämlich schneller laufen lassen. Ich hab's geguckt, ich hab's geguckt, ich hab's geguckt. Ich hab's sogar einblenden lassen. Drei, zwei, eins. Das war so, das hab ich so selber gemacht. Und dann is mein. Wir tun uns nie selber loben, nee. Nee. Das is, wir machen das war voll scheiße. Das war voll kacke. It's not for fame, it's for the fames, fans. Ich hör en Dino, den musst du abschießen. Deine Knarre. Is er schon tot? Nein, aber jetzt. Wann's Blut fließt. Wann's Blut fließt, is er tot. Und ich guck auf Items. Guckst auf Items. Und ich hab keine Ahnung. Er hat keine Ahnung. Handgun Custom. Keine Munition. Geile Scheiße. Ah, warte mal, es geht weiter. Der Elevator, der große Elevator war was, ne? Was war mit dem? Was? Zieht uff und runter. Mit dem war was? Wir hän ja aber eine Karte, die, Ah! Ha! Ja? Ich wollte das bloß mal machen. Ah, okay. Ah, nee, ich weiß es, pass uff, die Container hämmer doch. Ach ja. Zum Weg, weil der eine war verletzt und Ach ja. Ja, da hämmer am Rick geholfen. Ja, und da geht's dann irgendwo weiter. Ne? Oder? Nicht? Op, op. Nicht? Doch. Was mit der Leiter? Weiter. Leiter, auf der Leiter, Heiter. Ein Heiterhausfest. Da is e Tür. Ne Tür. Ach, da waren die Knepp. Tee. Guter Tee. Und ich wett mit dir, hier is, da is doch e Tür. Ach Gott, guck mal da. Hast du mir kein Zucker nei gemacht? Zucker? Wolltest du Zucker? Nein, natürlich. Bist doch kein Mädchen. Nein, ich bin nur ein Mädchen. Ich bin doch ein Mädchen. Oh, das war super. Oh, war das schön. Falls ja, ihr's wenn, ja, ich lass dich reden. Net gucke tun, guck na Beyond Two Souls. Net. Da is e Mädchen. Das dauert aber noch e Woch, zwei, bis das. Oh! Ha, siehst? Ja, Moment, nee. Doch? Doch, ich seh's. Ja, du siehst's, aber. Wie wir wissen, gibt's in jedem Spiel so scheiß Elevator-Level, wo Gegner auf der Elevator kommen. Und hier ist das nicht der Fall. Ich glaub, das beschissenste Elevator-Level, was es je gegeben hat. All time. Was ist das? Warum hat die eben Plug? Ja, das beschissenste Elevator-Level. Ist bei Star Wars auf dem Game Boy. Star Wars auf dem Game Boy? Wo man im Todesstern. Du hast nicht gespielt. Nee. Ja, mir wollten's mal spielen. Doch, mir hän se mal gespielt, wo mir noch im Sandcrawler waren, aber da waren mir Da waren mir doch schon drin. Hier. Ach Gott. Der Flugsaurus. Vielleicht wird das auch so endlos Let's Play, wo mir einfach net fertig werden. Ja und? Ich muss es ja net gucke. Do hämmer's Rätsel gemacht. Ach Gott, is das dumm. Ich hab nix. Und vor allem keine Ahnung. Jetzt schieß doch. Der Figosaurus 6 is aa nimmi do. Ach Gott, leck mich geh fort. Vielleicht sollt ma die Parts vorher gucke, dass ma wissen, was ma in dem aktuellen Part machen müssen. Es hätt ja nix geholfen. Ich bleib ja blöd. Du weißt gar net, was jetzt Ziel is, wo du hin musst. Nee. Das wird doch als ogezeigt mit Rot, oder? Ach so. Ja, aber ich will net gucke. So werd's Spiel schwerer. Jetzt spannend. Spannend. Das war ein Huster. Echt? Nee. Von Hustler? Hustler. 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 Ah. Geht die Deer jetzt uff? Ach, do hinne is der. Do hinne is der. Ja, not responding. Geil, danke. Das sieht aus, als hätte der aus dem Ja, ich denk, ich muss aber wieder runter. Da waren ja unne noch Gänge oder so, oder? Geil. Ja, ich könnt jetzt uff die Kart gucke. Ja, mach's doch. Aber ich mach's, wenn der Ladescreen hier vorbei is, weil ich denk, dass ma unne was mache müssen. Das war mir von vornherein klar, ey. Natürlich, du wolltest bloß ein bisschen spannender machen. Ja, das war mir klar, dass mir da unne rein müssen. Machen können, dass ma mehr Spaß haben, dass ma mehr Zeit haben von lageria.net. Das is von lageria.net mehr Zeit. Wenn ma auf der Couch hocken, dann müssen ma auch mal ein bisschen Spaß haben, ein bisschen redde, ein bisschen was machen, ein bisschen Elle weiter erfahren, ein bisschen uns die Unterhose über die Hose ziehen oder auch die Zuschauer ein bisschen hier entertainen. Ich muss doch nirgends hin. Ah, du. Ah. Nee, du bist blau. Du bist. Da bin ich. Alter, wo irgendein Login, Log, ein Log, ein Questlog. Questlog. Ein Questlog. Hey, das ist doch ein Pokédex. Ich kenn Pokédex. Was dann? Ist das nicht so? Was? Questlog? Ja. Doch, das heißt so. Ja, aber ich find's geil, dass du auf die Idee kommst, dass ich einer hätt. Was? Aha. Da komm ich, da komm, da. Du Rede King, was du für eine Idee hast. Warte mal, da kumme mer doch her. Hier bin ich nei. Du bist dort und da musst vielleicht die rote. Ah, guck mal, du hast schon. Ah! Nix passiert. Danke, du Arschloch. Geh doch weiter. Geh weiter. Geh weiter. War ma hier schon? Na, ja, nein. Ja, nein, ja. Guck mal da. Geschafft? Achso. Ihr seid ja dumm. So, das is das Beste, was du machen kannst. Nix. Renne. Ja. Spart Munition und Nerven. Hey, Rick! Rick. Ich denk die ganze Zeit, warum ist der Ton so leise? Dabei heißt es, aus sehe aus. Erzähl Spaß. It's not your fault. Mir hän gerettet und da liegt er. Ja. Tot. Ja. Da hän mer ihn gerettet. Mir hän zu Tode gerettet. Ja. Mein Rückgrat ist gebrochen. Mir heben dich jetzt auf. Mein Rückgrat ist gebrochen. Mir heben dich. So, da könnt ich ein Medipack kriegen. Nee. Eine ID-Card. Oh. Die ich. Ja. Bla bla. Warte, ich lese wieder alles durch. The ID card on the desk belongs to one of my patients. Please hand it Colonel Clay when he shows up. He told me that he was going to a meeting in the strategy room on the first floor. Ja, ich weiß jetzt, wo mer hin müssen. Da, wo mer vorhin nicht weiterkommen sind. In the first floor. Genau. Warum singen wir eigentlich immer so? Weil wir's können. Seit dem Heavy Rain. Ach, wir können speichern. Seit Tyler singen wir so. Tyler, Tyler. Oh, Tyler. Ja. Ach Gott. Du bist der schöne Tyler. Du machst mich noch viel geiler. Da sing ich noch viel steiler. Hab ich jetzt gespeichert? Ich weiß es nicht. Mach's doch nicht. Ich mach's grad nochmal. Ach Gott, verpeilt. Siehst du, hey, halt ist so ein Ding. Hey, wir haben beim letzten Part haben wir 40 oder 50 Views und ich war's nicht. Und was, echt? Und ich war's, ja. Das heißt, Leute gucken das. 40, 50 Leute. 40, 50 Leute. Leute, kommentiert mal. Das wär schön. Schreiben, ich bin Nummer 1. Ich bin der Erste, der hier kommentiert. Und dann könnt ihr gleich schreiben und der Letzte. Ja. Gott, mein Hals. Ey, Leute, ich verkält mich noch. Trink deinen Tee. Ich verkält mich noch. Ah! Irgendwas ist. Irgendwas ist. Ah jo, press ich das Switch. Alles lustig, was ich sag. Halt. Lustig, lustig, was ich sag. Aber hier waren wir doch schon. Hier waren wir doch schon. Ja, warum hast du denn das Ding runtergemacht? Ja, damit nichts durchkommt. Hi, Rick. Ach so. Tschüss, Rick. Kann der sich in mehrere Räume auf einmal aufhalten? Der ist zurückgegangen. Der ist doch rausgegangen. So schnell? Das ist der Rigolaus. Der ist in mehrere Kaufhauszentren gleichzeitig. Ah, geil. Boah, geil. Das hat dir jetzt gefallen, gell? Der Rigolaus. Rigolaus. Ah. Anstatt ho, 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 yo, yo, yo! Yeah, yeah, yeah! Yo, kids! What up? I got some damn crack for you, man! Ah, der Rigolaus. Der Rigolaus. Der gute Rigolaus. Siehst du, jetzt können wir nämlich, was ist denn das für der eigentlich? Da war ich noch nie drin. Anstatt zum Schlittenhund, Toilette? Da ist so ein springendes Auto mit. Da ist ein Klo. Wir waren noch nie auf dem Klo. Ah, dann geh doch. Oder? Waren wir hier schon? Doch, hier waren wir schon. Ich aber kein Schlüssel fürs Scheißhaus brauche, oder? Nee. Nee. Und wenn, dann scheiß ich vor die Tür. Ja. Ich bin die verfickte Vagina, ich kann das. You have used the ID card. Strategy Room. Jetzt kann man Schiffe versenken spielen. Oh, geil. A1. Weil jeder Depp sein kleines Enser-Schiffche auf A1 stellt. Oder Z, auf J Dingens. Code Disk. Du hast schon lange nicht mehr gegrülzt in Videos. When an ID card is created, this device is used to input the identification data. Oh. Oh, war das anstrengend. You can store Ammo und Scheißdreck. Nee, ich store doch gar nichts, ich will das nicht. Nimm de Plug, Mann, nimm de Plug. Ich nemm alles mit, ich benutz alles. Was ist das? Ein Computer. So. Jetzt muss ich nochmal gucken, was da drauf stand. Ja, will ich. Earlier in the week, there was a case. Early in the week, there was a case. The good case. Der ist jetzt nicht mehr so alt. Der ist nicht mehr so alt, der ist nicht mehr so jung. Ja, jetzt warte mal. Ach Gott. Jetzt machen wir Half. Ich muss mich auf das Spiel konzentrieren. Pause. Ich hab jetzt die Card E. Die Card E? Die Card E. Und weiß jetzt trotzdem nicht, wo ich hin muss. Ei, auf 1. Was auf 1? Warte, ich les das nochmal. Ja, mach. Ich bin immer noch blöd. Du hast gelesen, mit jedem Buchstabe, den du gelesen hast, ist der Buchstabe direkt wieder verschwunden. So, weg. Ich hab gelesen. Wie in der Schule, wenn du irgendwas durchliest. Was kann ich da was machen? Hast du kapiert? Ja. Ah, Idle-Status. Das hilft mir. Ich glaub, wir könnten in der erstmal speichern. Ist das vielleicht das, wo vorhin das rote Licht war, wo man dann sagt, wenn wir tun den Key drücken nicht, dann geht's? Nee, da tut sich schon einfach nix. Ach so. Speichern wir. Was war denn auf der Seite? Oh Mann. Ja, ich speicher ab, aber ich glaub, wir müssen in den großen Hallway und auf den Main Entrance und dort war, glaub ich, der. Ah ja. Also der is e Tür. Der. Der. Aber Englisch. Der kann ach der sei. Der kann ach der sei. Der. Nein, net noch einmal. Aber es heißt net der, der. Es heißt die, der. Es heißt der, die, das. Und wer, wie, was? Und wieso, weshalb, warum? Und wer nicht fragt, bleibt dumm. Und die von Nigeria sind dumm, weil mer net wissen, wo mer hin müssen, verdammte Scheiße. Ich weiß es aber echt net, das kotzt mich jetzt an. Ich bin net dumm, du spielst. Aber du bist auch net dumm. Aber du gibst mir auch keine Tipps. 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 Ob ich einen Tipps da kriege? Gib mir einen Tipp. Gib mir einen Tipp. Gib mir einen Tipp. Oh. Dibbidi-du. Da is alles zu. Warum kann die doch net dann du? Weißt, ich bin so e Special Agent Dino Frau. Und kumm net einmal über en umgefallene Laternemast. Ja, hallo? Das Ding is heiß, da is Elektronik drauf. Was war denn da? Ach, das hämmer, glaub ich, schon aufgemacht. Ach Gott, ey. Ey, irgendwo muss ja e Tür sein mit E. Wo mer jetzt erscht neikommen, ey. Ah, das is wieder der alte Dino. Der alte Dino. Aber wo is dieser Eingang mit E? Das is schwer. Das is schwer. S. Du hast ja S. Das is der Speicherraum. Ach so. Ja, ich vermut ja fascht, dass mir wieder zurück müssen, da wo ich de Rolllader runtergemacht hab. Du bist der Captain, du bist der Captain. Weil da unne is ja en Speicherraum, das heißt, da unne is ja das nächste. Du gibst die Führung vor. Ich geb die Führung vor, aber leck mich am Arsch, ey. Du hast genug Zeit davor, als heißt das auch so. Ja, wo war denn das jetzt? Wir müssen nur die Gewürze noch Ruanda bringen. Jetzt mal ohne Scheiß, wo war denn das? Das is halt, wenn du spielst, ich folg dir blind. Was du machst, machst du. Ich hinterfrag doch nix. Ich vertrau dir. Außer wenn so Töne kommen, das find ich komisch. Ah, hier is es. Was da was? Du bist doch vorhin rausgekommen. Ja, und ich hab ja gesagt, da müssen wir wahrscheinlich wieder runter. Ah ja. Da, da, da. Frag die mal. Ja, Jungs. Muss ich da vielleicht dran? Nee. Da war ja nur der Medical Supply. Raum. Hä? Was? Was? Speicher. Speicher ab. Da kannst du durch die Lüftung. Wo is die Lüftung? Auf dem Boot, links. Auf dem Boot? Da. Nee. Aber ich speicher. Ja. Weil sicher is sicher. Natürlich. Ja, nee. Davor war das 1 Stunde 17. Wo ma gespielt hat? Ja. Leck mich am Arsch. Nee, do net. Macht's euch Spaß? Also, wer das guckt, muss en Renner haben, ey. Das is echt am Arsch, sorry. Ach Gott, nee. Aber in der halbe 1 geht's weiter. Heiter weiter. Hä? Ich hab's gewusst. Regina? Regina? Das is ein Sprachfehler, das heißt Vagina. Ich weiß, wie meine Mutter mich genannt hat, die hat Foot. Die hat zum Beispiel, die hat übrigens Foot geheiße. Vagina Foot. Ich bin der feiner Foot Junior. Die feine Foot. Halt. I can see an elevator from here. Maybe I can use that to go down from the first floor. Ach so, das hätt beides rausgeführt. Der oder der? Jetzt hab ich selber Nee, ich weiß wirklich, wo es is. Und ich weiß aber net, wie ich den benutze kann. Wir waren vorhin, waren wir dran. Das? Nee. Hä? Doch, das. Hä? Hä? Large size elevator. Warte mal, da stehn mer drin. Oh, dass mei Tee mit hochkommt. Na, Brocke Tee. Na, en Brocke Tee. Trink mal kurz de Tee. Ah, das kann ich gleich in de neue Beutel mache. Lass das schmecke. Do, guck, pass uff. Jetzt, Achtung, links, do is er. Zack, das is er. Ach, das Mensch. Das is er. Und der is not responding. Ja, und das is pretty scheiße. I feel pretty, so pretty. Pretty. Fuck. Was is denn das? Was is denn das? Schieß mal wild durch die Gegend. Würd ich mache, wenn ich genug Munition hätt, aber. Also. Gibt's da en Cheat? Sicherheit. Is ach nix rot. Kacke! Aber das is er, das muss er sei. Leit, könnt ihr uns das Lösungsbuch schicken? Wir sind so arm. Ich hab ens. Ich hab ens im Keller, ohne Scheiß. Aha. Hast du noch irgendeine Idee? Ja, ich muss in den Elevator. Verdammt. Ich will doch nur noch rein. Aber die Steuerung kann ja nicht weit weg sein. Von dem Ding. Ja, nee, nee, die Da musst du neu springen. Musst den richtigen Zeitpunkt abwarten. Dann, hui. Guck mal, mir passiert einfach nix. Weil ich's drauf hab. Nee, wir müssen den kleinen Elevator benutzen, um in diese Halle überhaupt reinzukommen. Dann machen wir. Dann machen wir. Und bei dem einen Elevator hier kann ich halt nix machen. Hier unten is das Rätsel. Scheiße. Was hat uns das Rätsel jetzt eigentlich gebracht? Ich glaub, dass der große Elevator gegangen is, oder? Doch, dass der große Elevator gelaufen is und dann. Du musst ja bloß irgendwie die zeitliche Reihenfolge wieder zusammenbringen. Und das führt uns vielleicht dann zu. Ich hab doch schon den nächsten Schritt. Ich bin schon drei Schritt voraus. Mir fehlt der Weg zum Ziel. Du blödes Vieh. Arschloch. Du Arschloch, ey. Nicht irgendein Dino, du Arschloch. Sehr, ach, immer wenn ich so Spinne sehe oder so, Mick, du Arschloch. Du Arschloch. Ich nur jetzt daherfliege. Ne, do is er doch. Geht doch durch die Deer. Meine Fresse, da kommt der. Ach ja. Halt, stopp. Das ist eigentlich immer der gleiche Tee, wenn ich guck. Ja, ich hab en Big Pack gekauft. Siehst, das is er. Mhm. Aber weißt was? Spiel mal Beyond, oder? Nee. Spring schnell runter. Spring runter. Wenn ich jetzt. Ne, das Lösungsbuch hab ich nimmi. Is kacke. Pass uff, ich guck noch mich 10 Minuten um. Dann mach Pause. Dann war's das für heut. Ja, komm, noch e paar Minuten. Gucke mal und dann schau ich noch, wie's weitergeht. Echt so schnell? Weil ich mir's schon denke kann. Net. Wir müssen in die Hall. Okay. Okay. Ob wenn du das sagst, du. Was ist denn das eigentlich da auf dem Boden? Was soll denn das sein? Eine Luke. So eine Luke. Kannst du net nei. Das ist der Luke Skywalker. Ah. Ey. Ja, der Kollege lacht als über den Witz. Alter, dich hab ich doch vorhin erst platt gemacht. Deswegen hast du diesmal bloß zwei Schuss gebraucht. Was ist? Geh doch mal da. Ah, nee, das war das. Wisch, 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 wisch mal. Was war denn hier? Do, das. Ja, und do kumme mer jo net nei. Doch, das is das. Geh doch mal zu dem rote. Nee, do kummst net nei. Do hämmer's doch ewe uff de Karte, dass ich versuche soll, mit nem Elevator neizukumme. Ach, ich weeß, wo en Elevator is. Wie die dupsen. Mami, Daddy, ich hab eine Entdeckung gemacht. Der zweite Teil. Und der war assi scheiße. Übrigens hämmer de erschte in 3D verpasst. Ja, mir wollten unbedingt nei. Was hämmer an dem Tag gemacht? Uffgenomme oder so? Das war im September, kam der. Und dann hab ich nur gelese, kommt im September. Und dann hab ich, do, guck. Ha, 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 ha. Mach mal das Speedy draus. Nee, ich weeß, was ich mache muss. Also neu. Pass uff. Ich hab nämlich das hier. Use. Geht net. Es geht net. Musst du vielleicht zu dem annere Elevator und do Use drücke? Nee, ich hab schon das Richtige. Ich brauch nur die richtige ID-Card. Ich hab. Wie geht denn das? Mix! Unter Mix! Oh. Ich hab deinen Lappe runtergezogen. Geht aa net unter Mix. Ich weeß, was ich mache muss. Ich muss die ID-Card überschreibe. Mach mal. Muss ich jetzt noch ID-Karte schreibe? Überschreibe. Guck, do hab ich ääni. Leck mich. Hey, der geht dann immer gleich ganz raus. Do, guck. Colonel, use. Check. Gut. So, und hier hab ich Dass du was kaputt machst, gell? Hier hab ich de FC-Device. Der DDR und der FCK. Ah! Wir müssen de Fingerabdruck von enere Leich nemme. Glaub ich. Weescht was? Jetzt mach ich die kleine Dinos unne platt. Da lag doch e Leich, oder? Da. Lag do e Leich oder muss ich den Doktor? Ich probier erscht de Doktor, weil bei Das war Dino-Leich. Dino-Leich. Ah, jo. Warum fresst denn ihr das? Ihr Drecksei, ihr Arschlöcher. Du Arschloch. Du Kleines. Speicher mal. Ich, uff dem Rückweg. Do, guck, do is de Doktor. De Doktor Klitus. So. Alter, wenn du mir jetzt sagen würdest, wir bräuchten kommen. So, und jetzt? Wenn mir jetzt sagen würdest, wir bräuchten einen Kommunikator von Jean-Luc Picard oder de Boxhandschuh von Muhammad Ali, dass wir die zusammen irgendwie zusammenbasteln für irgendwas, dass wir in der Nähe kommen, tät ich das glauben. Ja, Moment, was musst dann du doch alles machen, für der aufzukriegen? Ich hab gedacht, da geht's um Dinos. Ja, Turok. Moment! Wo ist denn der Turok? Wie kann ich jetzt e neue ID-Card schreiben? Was ist das? Oh, ich hab das ID-Karte-Ding. Und jetzt weiß ich net, wo ich's überschreiben kann. Gelernt ist gelernt. Letztes Mal war 1,30, jetzt 1,41. Ja, und? Ah. Erstmal ausruhen. Ich find's trotzdem schön, über zu dir zu gucken. Das ist schön. Sag mir jetzt mal bitte, wo ich e neue ID-Card machen kann. Hab ich die Memos, die du liest, speichert der die? Natürlich net! Aber ich hab schon wieder eine Idee, die nicht funktionieren wird. Pass mal auf. Ich geh jetzt nämlich nochmal in de Security Room. Frag doch der Aiden, aber der Aiden. Der Aiden? Oh, der wird vorgehen. Den Monat kummt Walking Dead Staffel 2 raus. Und der Raven King zieht um und wird keine Zeit haben. Doch, doch, nee. Nee. Nee, nee. Doch, doch, nee. Doch. Doch, nee. Nee. Also Fanpost jetzt an eine andere Adresse. Ja. Den Fan. Ich brauch euch hier aber net zu sagen, wann der Erik schickt. The image displayed on the big screen is a table. Gut, danke. Fanpost. So, halt, stopp. Am Rechner kann ich's mache, oder? Oh, fick dich und fick dei Mutter. Weescht, was ich mach? Ich geh jetzt speichere, dann geh mer ääni raache und ich google den Scheiß noch. Weil das Problem is, mir hän jetzt nur en Part. Und dann müsse mer nächscht Woch das Drecksspiel wieder spiele. Wer is denn überhaupt auf die blöde Idee gekomme, das Spiel zu spiele? Ich war's. Ich finde, ach, ich sag nix mehr. Ich sag nix mehr. Management Office. Ich hab gesagt, mir spielen Kirby's Dream Land. Hey, das is zu eefach, außerdem sieht das Ding so schmull aus. Ich hab gesagt, das passt zu uns. So, warte mal. FC Device, FC Device, alles klar, Leute. FC Device kann ich mal merke und dann speicher ich hier. Und dann guck ich, was mer mit dem FC Device mache müssen, während mer eine Zigarette rauchen. Kinder, fangt mit Rauchen an, es hilft der Industrie. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Und bis dann. Exit. Oh, okay.